gitondo nyuma yo kwiyorosuraho amashuka nibwo gahunda z'umunsi ziba zitangiye. Abenshi dupanga gukora ingendo zitandukanye, bamwe mu masoko, abandi gusura inshuti n'abavandimwe, ndetse hari n'abafite akazi ka buri munsi baba bagomba kujyamo. Muri izi ngendo zose abenshi tuba tugomba kwitabaza ibyuma bitumva kandi bitabona kubw'impamvu zitandukanye, zirimo kugera iyo tujya tudakerewe no kwiyorohereza mu rugendo. Abenshi iyo tubonye tugeze iyo tugera amahoro tugataha amahoro, tubifata nk'ibisanzwe tukumva ko ari ryo hame ridakuka. Gusa ibi bihabanye cyane by'ihabya n'ukuri, kuko abakora ingendo bose siko bataha amahoro. Aha niho uhita wumva ijambo impanuka. Nubwo abakora urugendo bifashishije ibinyabiziga baba bafite ibyago byinshi byo gukora impanuka, gusa n'abagenda n'amaguru rimwe na rimwe usanga ibyo byago bibagwirira. Niyo mpamvu burya iyo dukoze urugendo rukatubera ruhire, dukwiye gutekereza ko atari imbaraga zacu, ahubwo tuba tugomba gushima Imana yaturinze. Imibare dukesha polisi y'u Rwanda igaragaza ko mu myaka 7 ishize abamaze kwicwa n'impanuka bamaze gusaga abantu 4,000. Polisi y'u Rwanda igaragaza ko muri 2018 impanuka zo mu muhanda zahitanye abantu 593, muri 2019 zihitana abantu 673, muri 2020 zihitana abantu 629, 2021 zihitana abantu 655, 2022 zahitanye abantu 687, 2023 zihitana abantu 555, mu gihe mu mwaka w'ibihumbi 2024 impanuka zo mu muhanda zahitanye abantu 350. Nk'uko tubikesha polisi y'u Rwanda, ngizi impanuka 7 zitazapfa gusibangana mu bwonko bwa benshi zahitanye umubare munini w'abantu kurusha izindi mu myaka 10 ishize. Ku wa kabiri tariki 11 nibwo habaye impanuka ikomeye yahitanye abagera kuri 23. Iyi mpanuka ndibuze kuyigarukaho nitonze ku musozo w'iki kiganiro. Ikiri butume nyigarukaho nyuma y'izindi zose nuko ariyo mpanuka yo mu muhanda yaguyemo abantu benshi kurusha izindi mu Rwanda mu myaka 10 ishize, ndetse ni nayo yongeye kwibutsa zimwe mu mpanuka zahitanye benshi mu myaka 10 ishize. Ngiye mugiye kubana muri iki kiganiro, nitwa Obed Rugwiro, nguhaye ikaze. Ntibikiri ibanga, abamaze kutumenya baratwirahira. Icyanzu.com, igisubizo kuri buri wese wifuza ibikoresho byiza bya electronic 99% byiganjemo iby'aba content creators, kuko twiyemeje kubashyira igorora. Tugufitiye ibikoresho byiza bituma utandukana n'ibibazo by'amajwi, birimo microphone z'ubwoko bwose, zaba iz'imigozi n'izitari iz'imigozi. Ab'amashusho namwe ntitwabarengeje ingohe, kuko tubafitiye ibikoresho bitandukanye bituma utandukana n'ibibazo by'amashusho. Muri byo twavuga nka camera stand, phone stand, ring light, gimbals, amatara ya kamera ndetse n'aya telefone. Kandi ibi byose biri ku giciro gito mu buryo budasanzwe. Agarushyo kandi waba uri Kigali cyangwa se uri mu ntara, ibikoresho tubikugezaho mu buryo bworoshye kandi bwizewe. Si ibyo gusa, kuko tugufasha guhitamo ibikoresho ukeneye bigendanye na content yawe ukora. Serivisi dutanga ku Cyanzu.com ni serivisi utasanga hano ndabarahiye. Sura website yacu ni www.icyanzu.com maze wihahire, cyangwa se uduhamagare kuri 0788 42 11 33. Wanadusanga aho dukorera ni Kigali mu mujyi, munsi y'inyubako yo kwa Makuza. Hamwe na Icyanzu.com tugukorera umuti. Turahera muri 2014 mu kwezi kwa Nyakanga cyangwa se ukwezi kwa Karindwi. Icyo gihe habaye impanuka y'imodoka yo mu bwoko bwa Toyota Hiace itwara abagenzi, yahitanye abantu 15 mu Ndatemwa ho mu murenge wa Kiziguro mu karere ka Gatsibo. Mu kwezi k'Ukwakira, ariko kwezi kwa 10 k'umwaka wa 2016, ikamyo yagonganye n'imodoka itwara abagenzi ya Horizon Express imusambira mu karere ka Kamonyi. Icyo gihe abantu 11 bahise bahasiga ubuzima. Icyo gihe ishami rya polisi ryatangaje ko ikamyo yari yambaye plaque ya Uganda yavaga muri Tanzania yagwiriye imodoka ya Horizon Express yavaga i Nyanza ijya i Kigali. Abantu 11 bahita bahasiga ubuzima, 18 barakomereka.
Mu kwezi kwa Gicurasi ariko kwezi kwa gatanu muri 2017 imodoka ya kompanyi ya Kigali Safari yagonganye n'ikamyo ku musozi wa Shyorongi hafi y'i Kigali, irabirinduka igera mu kabande, abantu 15 bahita bahasiga ubuzima. Iyi mpanuka yatewe n'igikamyo cya rukururana gifite ibice bibiri inyuma, hanyuma icy'inyuma gitandukana n'ikindi, maze aba aricyo gihitaniye iyo modoka yarimo abagenzi, maze abantu 15 bahita bahasiga ubuzima. Muri Nyakanga, ubwo ni mu kwezi kwa karindwi k'umwaka wa 2019, imodoka ya Toyota Coaster itwara abagenzi yakoze impanuka mu murenge wa Bwishyura ho mu karere ka Karongi. Irenga umuhanda igwa kure muri metero 50 uvuye ku muhanda. Iyi mpanuka yaguyemo abantu 11, ni impanuka yabereye mu muhanda wa Muhanga Karongi. Mu kwezi kwa Gashyantare, ubwo ni mu kwezi kwa kabiri nyine muri 2020, imodoka yikoreye ibiti yagonze izindi mu muhanda wa Kigali Muhanga, hapfa abantu 7, hakomereka abantu 10. Muri abo 10 bakomeretse, 2 bajyanywe CHUK, abandi 8 bajyanwa mu bitaro bya Remera Rukoma. Ni imodoka yo mu bwoko bwa Mitsubishi Fuso yari yikoreye ibiti icika feri, hanyuma igonga Toyota Coaster yari itwaye abagenzi ijya Rusizi, igonga n'indi ya pick-up yarimo umuntu umwe. Abantu 7 nibo bahasize ubuzima nk'uko twabikubwiye. Iyi ni impanuka yabereye mu murenge wa Rugarika ho mu karere ka Kamonyi. Iyi kandi ikaba impanuka yabaye mu cyumweru cya 40 mu byumweru 52 byari gushira mu Rwanda, hari kuba ubukangurambaga bwiswe Gerayo Amahoro bugamije gukangurira abanyarwanda kwirinda impanuka. Mu kwezi k'Ukwakira, ubwo ndavuga mu kwezi kwa 10 k'umwaka wa 2022, imodoka ya Howo yamanukaga ahazwi nko kuri Yamaha ku Muhima muri Kigali, yica abantu 6 barimo n'uwari uyitwaye. Iyi ikaba ari nayo mpanuka yari iheruka guhitana abantu benshi icyarimwe mu Rwanda, iyabaye ejo bundi itaraba. Umva uko byagenze. Hari tariki 23 Ukwakira 2022, ubwo ikamyo ya Howo yarengaga ikiraro cy'ahazwi nko ku Kinamba ikagwa munsi yacyo. Ikibabaje cyane kurusha ibindi ndetse cyanashenguye benshi ni uburyo iyo kamyo yahitanye abavandimwe 3 bavukana mu ndimwe, ari bo Sikubwabo Fruit Joseph, Shami Sikubwabo Hervé na Shami Honore Racine. Iyi ikaba impanuka yatumye benshi basaba ko imodoka zaho zicibwa mu Rwanda, babisanishije ahanini n'izindi mpanuka izi modoka zagiye zikora, bakanzura ko hari zaba zifite ibibazo cyane cyane bya feri. Iyo modoka ya Howo bivuga ko yari ifite ibyangombwa byose, icyakora umushoferi wari uyitwaye yari yasinze kuko ngo yari yiriwe anywa inzoga nk'uko umutandiboyi bari kumwe warokotse iyo mpanuka abivuga. Icyakora uwo mutandiboyi yacitse ukuboko n'akaguru biturutse kuri iyo mpanuka. Ubundi izi kamyo za Howo zageze mu Rwanda bwa mbere muri 2016 biturutse ku banyarwanda bishyize hamwe muri koperative bagura ikamyo 61 za Howo zikorerwa mu Bushinwa. Ubundi mu busanzwe ikamyo ya Howo idafite ikintu na kimwe ipakiye ibipima uburemere bwa toni 16 n'ibiro 800, ikaba kandi inafite ubushobozi bwo kwikorera toni 35. Mu gihe ipakiye yuzuye neza ipima toni 50 zisaga. Ikamyo imwe ya Howo igura miliyoni 55 z'amafaranga y'u Rwanda. Nk'uko Nsabimana Desire ukora muri Asia Machinery Investment Limited icuruza ikamyo za Howo mu Rwanda abitangaza, avuga ko izi modoka zifite imbaraga nyinshi bityo ko zikenewe kwitonderwa cyane, ariko ngo ikibazo gikomeye cyane gihari kiri ku bunararibonye bw'abazitwara. Mu mpanuka 6 zose maze kurondora, nawe wabyiyumviye nta mpanuka yigeze ihitana abantu 20 icyarimwe. Na niyo mpamvu iyi ngiye kukubwira ari impanuka y'akasamutwe, impanuka yahahamuye benshi, impanuka yatumye abanditsi b'ibinyamakuru bitandukanye bakoze baba muri wino maze bakandika. Ku wa kabiri tariki 11 Gashyantare 2025 mu masaha y'igicamunsi, ubwo ndavuga saa 7:20 z'amanywa, nibwo imodoka ya kompanyi International yari itwaye abagenzi 53 ibakuye mu mujyi wa Kigali yerekeza mu karere ka Musanze, maze igeze hafi yahitwa ku Kirenge mu murenge wa Rusiga ho mu karere ka Rulindo ishaka kudepasa indi modoka
ubwo yadepasaga rero itoboka ipine maze irenga umuhanda wa kaburimbo, imanuka yibarangura igwa mu manga y'umusozi muri metero zibarirwa muri 800 uturutse kuri kaburimbo. Nk'uko umwe mu bari mw'iyo modoka witwa Jean Damascene Iranzi wasuwe na Kigali Today mu bitaro arwariyemo bya CHUK abitangaza, yaragize ati ipine ikimara gutoboka nibwo imodoka yahise isa n'ihengama kandi ihengamira ahantu mu manga. Nibwo twagendaga twibarangura, bamwe bakanyura mu madirisha abandi bagakomezanya nayo. Gusa hari abahasize ubuzima, hari n'abakomeretse, nanjye urabona ko akaguru karavunitse n'akaboko karavunitse. Akomeza avuga ko impanuka ikimara kuba hari ababasahuye ibyabo birimo telefone, mudasobwa ndetse n'ibindi, ndetse ngo hari n'abakuyemo ipantaro zo kwambara bagezwa kwa muganga bambaye ubusa. Iki ni ikintu abarokotse iyi mpanuka bagaya cyane. Abarokotse iyi mpanuka bakomeza bavuga ko nubwo hari bamwe bihutiye kubasahura, ariko kandi hari n'ababafashije barabazamura babageza ku muhanda. Amakuru ahari avuga ko bamwe mu barokotse iyo mpanuka batangiye koroherwa ndetse no gutaha, nk'uko umuyobozi w'ishami ryakira indembe n'inkomere mu bitaro bya CHUK Doris Loret Uwamahoro abitangaza. Iranzi uri mu barokotse impanuka aganira na Kigali Today yavuze ko afite impungenge z'uko ashobora kuzagira ubumuga butazatuma ashobora kugira icyo akora mu buzima bwe, nyamara ngo yakoze impanuka avuye gukora ikizamini kimwemerera kuba umupolisi. Ubundi iyi mpanuka ubwo yabaga, abantu 20 bose nibo bahise bahasiga ubuzima, mu gihe hari abandi 3 nabo baje kuvamo umwuka ubwo bagezwaga mu bitaro bya CHUK. Ubwo ni ukuvuga ko abagera kuri 23 bose aribo baguye muri iyi mpanuka. Nadusoreje ikiganiro cy'uyu munsi tugushimira cyane aho twabanye. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye Obed Rugwiro, mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda, naho ubutaha, Imana ibarinde.